Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, pada kesempatan malam hari ini sekarang menunjukkan jam 3.31 menit subuh, ya. Kita berada di lokasi di mana kita dikejutkan dengan satu case tentang meninggalnya anak umur 14 tahun secara tiba-tiba. Okey, jadi kita tidak mau dengar cerita daripada luar. Pada hari ini saya langsung berjumpa kepada ahli keluarga mangsa dan kita dengarkan sama-sama apa yang disampaikan oleh beliau dan semoga menjadi pengajaran buat kita yang ada di luar sana. Ya, Uncle, ya, insyaAllah. Okey, Uncle, sudah berapa lama kejadian, Uncle? Ini kejadian sudah 3 minggu sudah lah. 3 minggu sudah 3 minggu. dari hari kematiannya. Okey. Anak saya meninggal 10 hari bulan 12 2020 ni. Saya pun tidak tahu apa kejadian dan apa yang berlaku sama dia. Tiba-tiba anak saya meninggal dan kami bergegas ke hospital. Sampai di hospital, pihak dokter hospital mengatakan anak saya meninggal sudah. Iya. Pada Dan jam berapa, Uncle? Pada jam berapa? pada pagi itu kami bergegas ke hospital sekira jam 7 lah dari rumah. Pagi. Iya. Dari situ kami sampai dibawa lari ke hospital sampai di kecemasan. Lepas tu paramedik sudah buat pengasahan pemeriksaan saya punya anak. Lepas tu dorang sakan anak saya sudah meninggal dan memang tidak sudah. Sehingga kini punca kematian ya, sehingga sekarang ni pun kami tidak tahu apa punca kematian anak saya yang bungsu. Itu sajalah. Okay. Ya. Dan ini dan kematian anak Uncle ini secara tiba-tiba. Okey, dengan ada kesan apa, Uncle? Kesan lebam. Ya. Kesan yang kami dapat sebelum kami pergi hospital, saya nampak dia punya lengan macam ada kesan lebam yang macam dijujuk-jujuk. Sebelah tangan sebelah kanan masih ada lagi kesan, ada 2 kesan. Lepas tu sampai darah tu keluar menitis sampai kering. Dan di sini di leher sebelah kiri ada satu bekas lebam tajam. Lepas tu kami tidak tahu apa sebenarnya punca itu. Iya. Yang aku pun tidak tahu itu punca kematian atau sebenarnya kami pun tidak tahu apa-apa. Iya, bayangkan. Okey, jadi anak Uncle ini meninggal secara tiba-tiba pada waktu tidur, Uncle, ya? Ya, waktu tidur. Meninggal secara tiba-tiba dan sehingga kini pihak hospital tidak mengetahui punca utama kematian. Okey. Dan sebelum diangkat ke hospital, dihantar ke hospital, ada dikesan dapat dilihat oleh ahli keluarga ada kesan lebam, Uncle. Sebelah kiri. Ya, sebelah kiri. Kiri ada seperti cucukan jarum, ya, Uncle. Kedua di lengan sini ada kesan lebam. Ya. Kesan sama di leher dan di tangan kanan. Jari saya ini. Sebelah kiri jari ini kanan ada kesan apa, Uncle? Keluar darah. Sampai kering. Sampai kering. Okey. Dan mereka sedar yang anak mereka tidak ada pada jam berapa, Uncle? 7.30 pagi. 7.30 pagi. Ya, okey. Jadi sebagai satu pengajaran kita ambil cerita yang berlaku ini adalah kisah benar dan bukan rekayasa atau cerita dongeng. Ini betul berlaku dan moga-moga menjadi ibrah, menjadi pengajaran buat kita yang ada di luar sana. Ya. Jadi sekian itu sahaja perkongsian kita sehingga kini pihak hospital masih menjalankan siasatan terhadap apa yang berlaku kepada anak Uncle ini. Okey, semoga anak Uncle tenang di sana, ya, Uncle, ya. Kita doakan ramai-ramai, insya-Allah moga-moga arwah tenang dan damai di alam sana, insya-Allah. Jadi itu sahaja perkongsian daripada saya. Terima kasih atas perhatian anda, insya-Allah. Sekian, jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okey, bismillahirrahmanirrahim.
Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, bertemu lagi kita di channel saya, Tim Bro Rizwan. Terima kasih di atas perhatian Anda. Dan kali ini saya ingin berkongsi tentang sebuah kisah, di mana kisah ini adalah kisah benar dan berlaku pada baru-baru ini. Oke, di mana ada anak-anak dewasa yang berumur 14 tahun meninggal secara mengejut ketika tidur. Dan saya pun baru pulang daripada rumah arwah, karena di sana berlakunya pelbagai hal-hal yang aneh. Oke. Jadi langsung saja kita ke isi perkongsian kita. Anak ataupun adik yang meninggal ini berumur 14 tahun dan meninggal ketika pada waktu tidur, ya, meninggal pada waktu tidur. Dan singkat cerita, arwah diketahui meninggal pada jam 7.30 pagi ataupun jam 8 pagi begitu, ketika beliau arwah ingin pergi ke kerja. Oke, sebab mereka ni beliaunya kerja, abang-abangnya kerja dan sebagainya pun kerja. Dan bila mana dikasih bangun, arwah sudah keras. Oke, arwah sudah keras dan sudah meninggal lah dalam bahasa begitu. Yang paling aneh, yang peliknya adalah ketika ayah kepada arwah ini melihat anak sudah keras, ya, sudah keras dalam kondisi tangan seperti itu, sudah keras, oke, sudah keras, dan dibuka baju, oke, dibuka baju apa semua itu ini mau dilihatlah sama ada kesan dan sebagainya. Bila mana dibuka baju semua itu ini ada kesan lebam. Ada kesan lebam di leher sebelah kiri. Ada kesan lebam, ada dua seperti cucukan jarum, macam gigi lah, gigi. Ada dua di sebelah kiri. Dan di lengan juga ada kesan gigi dan lebam, seperti orang cakap dihisap balan-balan, seperti itu. Lebam, dan lebam bulat, ada kesan gigi, seperti jarum lah, 3-4 lebih kurang begitu. Dan yang paling peliknya lagi adalah di tangan sebelah kanan bagian sini ada kesan lebam juga, ada dua kesan lebam, dan terdapat ada darah, ada darah mengalir dan darah itu sudah kering. Jadi itu yang membuatkan satu kematian yang ganjil. Kalau kita bilang ular, rumah arwah, ya, saya sudah pergi. Baru malam ini saya baru balik. Sekarang ini jam 4:30 subuh sudah. Saya baru balik daripada rumah arwah. Rumah arwah tinggi. Dan pintu semua rapat dan semua shieling pun tidak ada yang bocor ataupun rosak, dan tidak ada potensi ataupun tidak ada unsur-unsur yang arwah dipatuk oleh ular. Kalaupun ular mungkin satu patukan. Kalaupun ular daripada mana datang? Rumah arwah tinggi, bertiang. Oke, bertiang dan bukan rumah batu, rumah kayu. Dan saya lihat memang rapat. Daripada pintu utama, tangga ke atas, naik, memang ular pun tidak boleh masuk. Kalau ular kecil-kecil pun tidak boleh masuk. Rapat, pintu rapat. Kalau kita cakap ular ikut daripada pintu belakang, juga mustahil. Mustahil, sebab memang mustahil. Rumah tinggi, dapur di bawah. Dapur bawah tu batu simen. Dan mustahil ular boleh masuk ke situ. Kalaupun ular masuk di situ, tentu ular nanti akan masuk ke tempat yang lain. Dan bila mana ke atas, itu
kita naik tangga lagi, begitu pergi atas. Dan arwah ini meninggal dalam keadaan tidur. Dan saya dipahamkan masa itu arwah dan abangnya baru habis tengok wayang Korea. Baru habis tengok wayang Korea di depan TV. Di depan TV, di hadapan TV. Kalau kita bilang kematian arwah berpunca daripada tebuan atau penyengat, juga tidak logik akal. Penyengat atau tebuan kalau hanya menyengat hanya sekali, tidak pastilah pula kalau ada penyengat 2, 3, 4 kali dia boleh menyengat. Kalaupun dia sengat, tentu sekali ataupun 2 kali tempat yang sama. Mungkin kalau di sini lebam, mungkin kita boleh bilang penyengat. Tapi penyengat, bila mana menyengat, mesti akan mati di tempat itu juga. Ataupun dia putar di kawasan itu, dia tidak boleh keluar rumah, nanti dia akan mati di kawasan itu juga. Masalahnya lebam di jasad arwah itu berbeza-beza. Di sini lebam lain, sini lebam lain, di sini lebam lain, dan separuh jasad arwah di sebelah kiri semua lebam, termasuk kuku jari dan tangan dan kaki lebam. Dan ini satu kematian yang mistik, satu kematian yang aneh, yang ganjil bagi saya sebagai seorang pengamal perawatan Islam. Ganjil, memang ganjil. Jadi kita sudah berbincang dengan keluarga arwah, kita pun merasa simpati dan terkesan dengan apa yang berlaku dengan ahli keluarga ini. Anak masih umur 14 tahun, masih sekolah lagi, meninggal begitu saja. Dan sehingga sekarang pihak hospital tidak mengetahui punca utama kematian. Tidak diketahui. Dan kepala arwah sudah dioperate di bagian sini, ambil sampel untuk postmortem. Lebih kurang begitulah. Kalaupun saya salah tolong betulkan. Untuk ambil kaji selidik tentang apa punca kematian arwah. Sehingga kini pihak hospital forensik belum memberi keputusan yang rasmi tentang punca utama kematian arwah disebabkan apa. Dan selang beberapa hari daripada kematian arwah, dan abang arwah bermimpi ada sosok wanita senyum melihat abang dia, seolah-olah memberi isyarat nanti abangnya itu yang seterusnya akan jadi mangsa. Itulah saya terlibat dalam kes ini. Kenapa? Saya yang merawat mereka. Jadi alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Dan alhamdulillah keluarga arwah daripada mula mereka tidak tidur, mereka ketakutan, dalam keadaan ketakutan, mereka takut kalau perkara ini terulang kembali. Sehingga kan keluarga arwah tidak tidur dalam 2 minggu. 2 minggu tidak tidur. Sepanjang start bermula arwah meninggal, sampailah saya berjumpa dengan mereka dalam 2 minggu begitulah. Akhirnya kita rawat, kita ruqyah dan sebagainya. Alhamdulillah atas izin Allah, mereka sudah boleh tidur, mereka sudah tenang. Cuma untuk melupakan itu mengambil masa. Sebab anak umur 14 tahun sudah besar, sudah remaja, sudah belia-belia, sudah hidup lama dengan kita selama 14 tahun, kita jaga dan sebagainya, membesar dengan kita. Itulah tadi saya bercerita dengan bapak arwah, ayah arwah. Mereka terima dengan kematian anak seperti itu. Cuma mereka mahu itu kematian berasbab. Contoh arwah meninggal sebab dia sakit. Boleh kita pikir logik. Oh iya sakit, meninggal. Atau juga mungkin arwah kemalangan. Oh iya mungkin kemalangan faktor utama. Tapi ini langsung tidak ada apa-apa. Sehat. Memang sehat. Tidur malamnya, besok tidak ada sudah. Seperti kata makcik arwah, seperti pelita. Hidup, api, ditiup, terus mati.
Siapa yang tidak simpati dan siapa yang tidak terkejut. Saya pun pribadi pun terkejut. Dan saya termenung jauh. Allah. Allah. Kupikir saya. Tidak tahu kita apa-apa. Yang paling menyedihkan itu kesan darah. Kesan darah dan kesan lebam. Wallahu a'lam bishawab. Hospital belum mengetahui, dan kita daripada perawat Islam juga, kita juga tidak boleh menuduh sesuka hati. Tetapi kalau dilihat kematian arwah ini ada unsur-unsur mistiknya. Ada unsur-unsur mistik. Ada campur tangan makhluk halus. Wallahu a'lam bishawab. Allah lebih mengetahui daripada segalanya. Allah lebih mengetahui apa yang berlaku kepada kita. Jadi arwah masuk minggu ini sudah masuk minggu ketiga. Arwah sudah ditanam, sudah dikebumikan. Allahu Akbar. Ini luar biasa. Satu case bagi saya yang sungguh berat yang saya hadapi di ujung tahun ini. Kena lagi Christmas. Allah. Ketika saya datang ke rumah mereka, itu masuk hari Christmas, mereka tidak sambut Christmas, mereka berduka. Dan saya coba untuk hibur-hiburkan mereka. Namun kita dapat rasakan kehilangan itu memang dapat rasakan. Saya pun bukan mereka punya keluarga, saya dapat rasakan kehilangan itu luar biasa. Bayangkan, itu case berlaku kepada kita punya keluarga. Kita punya adik, kita punya... Tentu kita tidak akan dapat terima. Kita, wah luar biasa. Saya mendengar apa yang disampaikan oleh ayah arwah. Nanti di video yang kedua, saya ada temu ramah ayah arwah. Ada. Nanti boleh dilihat nanti. Memang sungguh luar biasa, menyedihkan. Kita rasa yang, Allah, kenapa boleh berlaku begini apa semua itu ini? Kalau dipikir ular, tidak masuk akal. Kalau dipikir tebuan, tidak masuk akal. Kalau dipikirkan lipan, tidak masuk akal. Biasanya kalau hewan-hewan yang berbisa menyengat, itu akan bagi efek dengan kita demam. Kalau bukan demam, muntah. Ataupun pingsan. Itu paling berat. Nah, tapi ini tidak. Di sini lebam. Sini pun lebam, ada kesan lebam bulat. Tangan sebelah kanan ada kesan darah. Titisan darah. Jadi ini memang luar biasa yang saya sampaikan kepada keluarga arwah. Kita bersabar di atas ujian yang menimpa kita. Mungkin Tuhan lebih menyayangi dia, Tuhan lebih sayang dengan dia. Cuma jalan cerita kematian itu sehingga kini tidak dikenal pasti. Wallahu alam. Tapi kita daripada perawat-perawat Islam, kita sudah berusaha untuk buat rawatan di rumah arwah dengan membentengi rumah arwah agar sekiranya benar ini adalah serangan makhluk gaib. Semoga rawatan yang kita lakukan itu menjadi asbab mereka terlindung, terjaga daripada serangan-serangan gaib atau juga makhluk-makhluk halus atau juga gangguan-gangguan hewan yang berbisa. Jadi itu yang kita buat rawatan di sana selama 3 hari. Hari pertama kita datang, alhamdulillah malamnya mereka sudah boleh tidur. Hari kedua kita datang, alhamdulillah mereka tambah tenang dan mereka sudah boleh tidur dan makan dan mereka pun tenang walaupun dalam keadaan kesedihan. Dan selang hari ketiga saya tidak datang, faktor kesibukan. Hari keempat adalah hari ini saya datang. Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Luar biasa, ya, luar biasa. Dan sekarang jam menunjukkan jam 4, ya, jam 4.34 menit. Okey. Tengok, nampak tak? Okey. Jam 4.34 menit subuh. Sekarang saya di luar rumah. Ini video adalah video imbas kembali.
Oke, nanti dalam video ini ada 2 video. Video yang pertama saya bersama ayah arwah. Yang ini video kedua. Oke, saya sengaja rakam supaya nanti kita dapat kenal pasti dan terjawablah semua persoalan yang timbul di pikiran kita. Jadi itu sahajalah daripada perkongsian kita. Kita doakan arwah, ya, semoga ya arwah tenang di sana dan damai di sana. Kita doakan, kita hanya mampu doa dan berikhtiar. Selanjutnya kita terus tetap berjuang. Jadi doakan saya dan kawan-kawan saya, semoga kita semua, saya dan kita semua tetap dalam lindungan jagaan Allah, insya Allah. Dan jangan lupa untuk subscribe, like, komen, dan kongsi video saya ini agar insya Allah menjadi asbab kita terus berkarya dan insya Allah menjadi asbab berkembangnya Islam dan insya Allah ya, berkembangnya syiar Islam. Dan moga-moga ya, channel ini terus berkembang dan insya Allah terus membangun insya Allah. Jadi itu sahaja video yang saya sampaikan pada subuh hari ini. Luar biasa. Case yang saya hadapi baru-baru ini luar biasa. Luar biasa. Allah Akbar. Allah Akbar. Allah. Oke. Jadi itu sahaja perkongsian. Sekiranya sepanjang tempo video ini direkam, ada masalah dan sebagainya, mohon diperbetulkan dan dimaafkan. Ya, jangan lupa untuk subscribe, like, komen, dan share. Moga-moga bermanfaat dan kita mengambil pengajaran daripada apa yang berlaku dengan kisah ini. Ya, yaitu dekatkan diri kepada Allah dan semoga kita tetap dalam lindungan jagaan Allah, insya Allah. Baiklah, sampai di sini sahaja video saya. Saya Rizwan bin Itin, ya. Dengan ini menutup video ini, insya Allah. Ya, sampai berjumpa di video yang seterusnya dan semoga kita semua tetap dalam lindungan jagaan Allah, insya Allah. Terima kasih. Assalamualaikum.